gwasanaeth arbennig iawn, gwasanaeth sydd yn sicr yn chwarae felys. Melys oherwydd rydym ni blantos Ysgol Pencau yn cael sereni a chodi gwyn ar wyneb arbennig iawn. Ond chwerw gan mae gwasanaeth i ffarwelio gyda ffrind anel yw hwn. Mae'n seren i ni ac mae'n sicr mae'n hoffi perfformio. A sylw! Mr Williams, gobeithio eich bod yn eistedd yn gyfforddus oherwydd rydym ni wedi cyfuno rhai o hoff bethau yn mynd creu sioe go iawn. Un o hoff pethau Mr Williams yw canu. Mae'n wastad yn chwilio am canu hwyliog i ni ei dysgu. Ond gwaen ni os nad ydyn ni yn canu y llafariad yn crwn a'r can yn llawn dynameg. Hefyd wrth ei fod gyda sioeau cerdd. Mae'n ymweld â'r ganolfan yn aml, yn mwynhau mentrau Lundain ac wrth gwrs wrth ei fod yn creu sioeau mwyaf anhygoel y byd, sioeau haf Ysgol Pencau. Mr Williams, rydych yn ffywelio gyda chi trwy sŵn y gan ac mae gwlef o'ch blaen. Cawn fynd am daith i gwrthau'r siwman mwyach o'r Brenin Pencau, sef chi. Rydyn am dechrau gyda plant lleiaf yr ysgol. Mae ar sgrin yn unig maen nhw wedi eich gweld, maen nhw'n eich adnabod yn eithaf da. Felly, mwynhewch wmpa lwmpas y derbyn. Mr Williams, gwbadi rwyt ti'n ddornio ac yn hawsgri. Mr Williams, gwbadi rwyt ti'n dal ac yn hynod o gri. Mr Williams, gwbadi rwyt ti'n ddornio ac yn hawsgri. Mr Williams, gwbadi rwyt ti'n dal ac yn hynod o gri. Dechreuwch chi eich taith ymhyd addysg yn ein hysgol ni fel myfyrwyr ifanc diniwed. O'r funud gyntaf, daeth hi'n amlwg eich bod yn ddyn greadigol. Dros nos, roedd waliau lliwgar yn ymddangos. Roedd Miss Monk yn achebu papi o bob lliw a llun, a dyma'r ysgol yn llenwi gyda oglau da. Na, nid dy bersawd drud di, ond dy goginio godidog di. Oedd, roedd ein pôl Hollywood ni wedi cyrraedd. Mae pob dosbarth wedi coginio cacennau melys dan darweiniaid, wedi llwcio llawer o dost ar ddiwrnodau pydsi ac wedi mwynhau malws toddedig yn maes y fron ac ym Mhen Coed. Ei blwyddyn un yn dwlu ar dy bwyd fendigaidd hwyl. Bwyd bendigaidd, bwyd, fod cacen a sef does, cewch dysgu ei hun, gwrthwynwch o werth fwyd, dan teithio a wersi ti, fe'i hoff y bernhad, o wi, fe'i gosawri, rhwng y laili, diolch i chi, o wi, fe'i gosawri, rhwng y laili, diolch i chi. Nid bwyd yn unig sy'n bwysig i ti, ac yn wir, mae bagiau ailgylchu yr ysgol wedi mynd llawer yn trymach yn y blynyddoedd diwethaf. Maen nhw'n orlawn o ganiau gwag o Diet Coke.
Pwy yw'r un sy'n hybydau cwch o bare gwyn tan nos? Ie chi, Mr Williams. Mae'n wel iawn arnom ni os yw'r cyflenwad wedi dod i ben yn 2 blwyddyn da. Ti sy'n serwi mi. Sy'n o'r codi, corff yn crynu, ac mas, mae'n amda fi. O Diet Coke, pethau i'w wneud, cernau ni i'w gorffen, gan o Coke, 2 neu 3, rwy'n effro erbyn hyn, i effro fel y god yn chwarae, Diet Coke, hooray! Rydym ni'n ysgol sy'n mwynhau perfformio ac rydych chi wedi bod yn rhan allweddol o'r daith yna. Roeddech yn hyfforddi caneuon actol a'r cyflwyniadau dramatig, yn arwain y côr ac yn creu fideos diri a oedd yn dathlu ein talentau ni. Mae eich fideo lawer llaw wedi cael dros 1,000 o wyliwr. Chi moyn ei lai yn YouTuber. Mae un perfformiad oeddech chi wir eisiau wneud, ond yn anffodus oes corona a chwalu'r freuddwyd. Ydych chi eisiau mynd ar daith gyda disgyblion i Hawaii i fyd Moana? Peidiwch â phoeni, Mr Williams, mae'r blwyddyn 3 am ddod â'r freuddwyd yn anwyd. Ydy arbennig o'r cerddoriaeth Cymraeg yr ysgol. Rydych chi wedi ein dysgu ni am Candelas yn rhedeg i Baris yn ystod yr Euros, am Gwilym yn bloeddio gwalia yn ystod y Cwpan y Byd, ac ydyn, rydyn ni gyd yn gwybod eich bod chi'n dwlu ar Mared Williams. Oes cysylltiad fan hyn? Wel, oes. Mae patrwm. Mae nhw yn gyd yn gogs. Pob plentyn sydd yn gadael eich dosbarth chi yn gadael fel chydig bach o gog. Ond ysgwni os wnaethon ni weddi eich breuddwyd chi o fod yn gogs go iawn. Ti yw'r brenin pencau a y brenin goni, ac wedi dod i ben o y dweud am enad yn ei tristwch ni. Rydych eisiau mynd yn ôl i bob i cwpio a chael sbri, a stopio bod yn hwnt yn smal a felly ffwrdd â chdi. O, wbi!
problem trwy'ch amser ym Mencau, Mr Williams, a bydd bywyd yn rhyfedd iawn yma heb eich cwmni. Yn bendant, bydd angen cadw ei ffôn yn agos wrth i ni holi ble mae hwn, sut mae gwneud hyn a beth yw'r botwm yma. Byddwch chi ddim mynd heb fersiwn o un o gwneuon gorau pencau. Rydyn ni ar y tren? Na, dyn ni ar y bws. Rydyn ni ar y bws gyda Harvey. Ha ha ha! T, would you friend me? T, would you friend me? T, would you friend me? Power friend, you got it unendorsed by a skull. Bws bach ni, a mae'r bws yn mynd i Ynys Môn. Pwy sy yn y bws? Mr Cabis, Mrs Monk, Mrs Parry, Mrs John, Miss Flynn, Miss Lloyd a Mrs Hall. Mrs Libbon, Mrs James, Mrs Lewis, Mrs Collins, Alison Richard Shan. T, would you friend me? T, would you friend me? T, would you friend me? Pop friend, you got out in her stony. Mrs Williams, Miss Brown, Mr Jones, Miss David, heb anghofio, Miss David, heb anghofio'r cyfrifiadur. Oh yeah, oh, Mrs Cleverly, Mrs Brown, Mrs Bevan, Mrs Pritchard, Mrs Pritchard, Mrs Evans, Mrs Hayes, Mrs Williams, Mrs Reynolds. Heb anghofio'r enwau eraill fi oedd gyda ti yn dysgu ac asesu. Ian Williams, dim ffrind i ni. Mr Williams, dim ffrind i ni. Mr Williams, dim ffrind i ni. Pawb yn ffrind i gorau. Mae pawb yn dymuno y gorau i ti. Heibio'r banau o dan y rhaeadrau dros y cob a mynyddoedd y gog trwy Fangor isa a Bangor ucha reit dros y bont yn ôl i Gargeiliog T, would you friend me? T, would you friend me? T, would you friend me? Pawb yn ffrind, you got it unendorsed by ysgol bws bach ni a mae'r bws yn mynd i Ynys Môn. Ian Williams, dim ffrind i ni. Mr Williams, dim ffrind i ni. Mr Williams, dim ffrind i ni. Pawb yn ffrind, you got it. Mae pawb yn dymuno y gorau i ti. Heibio'r banau o dan y rhaeadrau dros y cob a mynyddoedd y gog trwy Fangor isa a Bangor ucha reit dros y bont yn ôl i Gargeiliog T, would you friend i ni? T, would you friend i ni? T, would you friend i ni?
Pawb y ffrind y gorau, Mr Williams, hwyl fawr i ti. Yeah. Ond, mae cylch bywyd yn troi o daith yr awr i adael am mynd ar antur yn ôl adeilad y medra. Ond, peidiwch â phoeni dim, bydd eich angerdd chi yn parhau ymwneud ni, a bydd cariad pencau yn tîf yr holl ffordd fi Ynys Môn. Hoffai pob un ohonom, y blant, staff, rhieni a chymuned cyfan yr ysgol dymuno pob lwc anferthol i chi yn Ynys Môn. Diolch o waelod calom am y chwerthin y creadigrwydd yr hwyl a'r blynyddoedd o gydweithio di ben draw. Mr Williams, hi yw ein greatest showman ni, a rydyn ni mor falch mai ti yw ti. Iawn i'r stori hyn i gyd. Dweud hwyl fawr, ta-ta, dyna sy'n rhaid i ni ei wneud. Ti di dysgu'n plant o symegau, ti dysgu ni dwy waith, ni di'r gorau yng Nghaerdydd. Ond mae'n rhaid i wneud beth ti isio wneud, sy'n bod ti'n nesaf